Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini gue mau solo camping lagi. Sebenarnya tadi tuh nggak solo camping, mau ngajak nyokap, tapi tiba-tiba nyokap ada rapat di sekolah dan akhirnya gue mau solo aja. Nanti mungkin next sama nyokap gue. Mama mau berangkat dulu. Ya udah berangkat, Bismillah, baca doa. Nih tadinya mau sama mama cuman nggak jadi ya. Bagi rapot dia, jadinya sendiri dulu. Pokoknya perjalanan dari rumah sampai Bukit Golok kemungkinan 3 jam. Terima kasih teman-teman yang udah nonton video gue kali ini dan video gue sebelumnya. Makasih juga yang udah support gue terus. Semoga rezekinya lancar terus, panjang umurnya dan sehat selalu, amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Udah, gue berangkat dulu ya. Dadah. Jadi alhamdulillah gue udah sampai di tempat camp. Jadi ini sebenarnya tempatnya tuh luas banget dan rame. Di depan tuh tenda semua, di sana tenda juga, dan akhirnya gue milih di sini karena di sini nggak ada siapa-siapa, biar sendiri banget. Tadinya tuh gue mau videoin pas gue sampai, cuman nggak bisa. Lihat bawaan gue, tangan kiri kanan tuh megang plastik semua, dan gue mau buat tenda dulu. Habis itu kita santai-santai. Perjalanan dari rumah ke situ 3 jam. Cuman tadi hujan dan akhirnya sampai sini tuh jam 2, 5 jam. Karena kebanyakan neduh. Tempatnya sejuk banget nih. Rekomen banget nih kalau buat camping sama keluarga. Nah, di situ tuh rame banget. Kalau gue di sini tuh nggak ada orang. Jadi gue biar tenang aja bawaannya, karena kalau rame tuh kadang berisik. Apalagi di sini bisa pakai listrik. Rata-rata orang-orang tuh pada nyalain sound gitu. Dah. Terus ikuti perjalanan gue kali ini solo camping di Bukit Golok Cibodas.
Jadi gue baru bangun tidur, nggak tahu bawaannya capek aja. Dan sekarang gue mau coba masak. Jadi tadi tuh bawa bekal ayam, cuman belum digoreng, tapi nasinya udah matang. Nggak tahu di nasinya basi atau enggak. Jadi kita masak dulu ya. Jadi dikarenakan bete banget di dalam tenda, gue mau coba jalan-jalan dulu. Di sana kayak rame, gue mau coba lihat-lihat di sana. Tahu ada tukang bakso, gue mau beli bakso karena kalau cuaca dingin kayak gini enaknya makannya yang berkuah. Dadah, gue mau nyari tukang bakso dulu karena di sini tuh banyak pedagang di depan sana. Bener kan gue bilang di sana ada yang nyalain sound. Karena emang di sini tuh tempat camping keluarga. Jadinya gitu, pada happy. Ya kalau buat bawa anak, kalau yang udah nikah sih di sini rekomen banget karena halamannya luas. Kalau ada yang baru datang. Ternyata tadi tuh tukang baksonya nggak ada dan akhirnya balik lagi ke sini. Kalau di sana bersih, ada yang dangdutan sampai sekarang. Kalau sekarang udah jam 10:30 malam. Gue mau lanjut tidur dulu, nanti paling besok pagi explore air terjun. Karena kan gue besok tuh langsung kerja dari sini karena libur itu cuma 1 hari. Jadi makasih banyak yang udah nonton video gue kali ini. Semoga apa ya, kalau misalkan ada kritik dan saran disampaikan aja ya. Dan ini juga penerangannya nggak cukup terang karena lupa bawa senter tadi.
dulu dikarenakan udah jam setengah 9, mau ngejar kerja soalnya masuknya jam 1. Dan mudah-mudahan aja nggak telat. Oh iya, jadi di sini tuh Bukit Golep Cibodas, dan tiket masuknya itu per orang 30.000 dan parkir 10.000. Nanti lo kalau mau ada yang kesini, lo ngecamp di sini nih. Patokannya ini aja nih, pohon ini, karena langsung sungai. Di sana air terjun ada, cuman rame. Di sana juga rame banget. Kalau mau ngecamp biar lo nyaman, lo di sini aja nih. Karena tanahnya juga datar, terus deket banget sama sungai. Tapi kalau misalkan ke WC agak lumayan jauh. Jadi makasih banyak yang udah nonton vlog gue kali ini di Golep Cibodas. Semoga semoga bakal lebih baik lagi videonya buat kedepannya. Oh iya, kalau mau ada yang request untuk kemana-mananya nanti tulis saya di kolom komentar ya. Dadah.